Социалон къабазы амалхъом адӕмы бон уыдзӕн федералон гранты хуызы 500 000 сомы онг ӕххуыс райсын. Уый тыххӕй хъӕуы юридикон ӕгъдауӕй ном фӕнысан кӕнын. 2012 азы закъонӕвӕрӕн бындурыл сарӕзтой социалон къабазы амалхъом адӕмы раиртасыны критеритӕ. Уымӕ гӕсгӕ кусджыты 5% хъуамӕ социалон лӕггӕдтӕй ӕххӕстӕй иппӕрд уой. Кӕнӕ куыстуат хъуамӕ архайой ахӕм цӕрджыты лӕггӕдтыл. Ацы аз ма сӕрмагонд уагӕвӕрдтӕм гӕсгӕ хъуамӕ реестрмӕ хаст ӕрцӕуа социалон къабазы амалхъомад. Саразӕнӕй Сараздзӕн ӕй хъалонты федералон службӕ. Реестрмӕ бахауыны тыххӕй хъӕуы фыццӕгӕм апрелы онг гӕххӕттытӕ бахӕссын республикӕйы амалхъомадӕн финансон ӕххуысы фондмӕ. Ныридӕгӕн курдиӕттӕ бахастой дӕс адӕймаджы. Мы активно участвуем. Мах архайӕм регионалон хуыздӕр социалон проектты. Республикӕ ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕххуысмӕ. Йӕ фӕрцы социалон проектты сӕххӕст кӕндзысты хъӕппӕрисджын адӕм. Амалхъом адӕм дзы цӕмӕй бацархайой, уый тыххӕй хъуамӕ нысангонд уой сӕрмагонд номхыгъды. Ацы хъуыддагыл ныридӕгӕн кусынц. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци ссарӕн ис нӕ сӕрмагонд сайты.